Me tagasi otsa ja Sander. Sander siis täna Raul Ellermaga, mitte oma kaardilugejaga. Ai, ai, ai. Sander on tulemas ja siin on näha ka, et kes kui kiiresti siia sisse nagu tuleb. Siin iseenesest probleemi ei ole, aga ebamugav on see, et sa ei näe ette. Võiks nagu sõita kiiresti küll, aga hakkab tolmama. Sander seal teeb. Paistis päris külge ees olevat, aga ilmselt on asi ikka kontrolli all. Tuli ilusti, nii et tolm isegi lasi vilja. Ja ma... See on ju näed, kui nüüd ruuta peale keerad, kanepi läheb. Nüüd on siin Ken siis saatmas Sandrit rajale. Ja lähme teeme ka siis nüüd ikkagi väikse pildi, mis seal ikka. Ma näha, kuidas see nagu siis siin tuleb. Sander on rajal. Ai, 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 ai. Läkski ära käest, jah? Tagasi teel. Niimoodi. Tolmuga sees ka tuleb reis. Nii, Sander ja Urmo siis on nüüd tulemas. Ta tuleb ilus, ta tuleb see sõidujoon on nagu selline. Nii, Sander ja Urmo tulevad trajektoorbe Risilus. Risilus ei ole midagi öelda. Sander nüüd tagasi teel siis. Urmo Aava kõrval, olgu jätkevalt tähelepanu juhitus. Karl Kruuda, Urmo Aava, treeningul. 25. aprillil. Ah, Sander on hoopis, jah. Sander veel tuleb, jah. Vabandust, kallid televaatajad, siin on hoopis. Ja Sander siis tagasi teel, ilmselt on see nagu viimane ring siis. Nii, ja nüüd on siis selline lugu, et peaks tulema Sander ja Karl Kruuda istub tal kõrval. See on siis Urmo soovitus selline. Loodame, et siin kõik läheb. Karl ja siis Sander tagasi. Meil on siin siis uus abivägi. Sander siin sõidab, ajab auto peale. Kõik siis tore, korras. Treening läbi. Üks väike väljasõit, mis juhtus? Seal vist oligi nii, et ma ei tea, lasin vist liiga külja liiga ette ja rool läks risti liiga palju ja magasin vist maha nagu tagasi keeramisega, et hakkasin kraavi poole minema ja siis ma vaatasin, et okei, et las läheb siis, et nagu lasen otse. Et ei hakka seal pingutama, et äkki läheb ümber ka veel. Sa oled vormis nüüd? Jah, vorm on jah.
Oled sa Tallinna ralliks valmis? Jah, olen valmis. Kallid televaatajad, tulgegi Tallinna rallile teiegi.